Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Here I have a very special and amazing product, a product that, apart the fact that it heals, but it tastes very good too. This is the honey mint. So like I said, honey mint, so mint with a little bit of honey, with a little bit of habbat sauda, with a little bit of everything. This product, apart from the fact that it tastes amazing, it heals you from the inside. So it's good for everybody that has stomach ulcers. It's good for everybody that has a cold, a flu, or you find that you're unable to breathe, or you have restless nights because you either have asthma or you have a chest that's quite heavy. So this product is amazing, and on top of that, it's quick and it's a reliever as well. So I'm calling you all to please try the product and let me know what you think, inshallah. Thank you. Muŋ ne mu ɲaatotaa ti? Ka wuli luŋ wo luŋ, fo ka i taroo koosa loŋ baŋ? Fo ka koleyaalu taki loŋ ka tambi i la baŋ? Fo ka soobeeyaa loŋ puru ka hamoolu timmandi baŋ? I meeta ntolu je la le ko moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ taa kese bo la jaba to. Nduŋ waati wo waati n fanaŋ si a yitandi i la ko tooɲaa te wo kumoo to. N juubee baŋ saayiŋ, n ka tii le fo santo, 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 santo. Nduŋ hani a tara n maŋ futa a dandulaa faŋ, i si a loŋ n be siloo le kaŋ. Gambiya dinkeŋ doolu. Gambiya dinkeŋ doolu minnu ye a loŋ ko i pareeta le ka dookuwo ke, ka faliŋo ke moolu la saatariɲaa la. ST loŋ, Brikama Boyo, the Gambian Dream. N ka n na dreamsolu build le with Global Properties. Innovative Property Solutions. Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. M baadiŋolu, ŋa ali bee tentu, ŋa ali bee jayi, ŋa ali bee bisimila koteke Active TV puru ka naa entertainmento sawarandoo doo fanaŋ bondi naŋ koteke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia bankoo kaŋ anduŋ a be dendiŋ. Jizzle ST, oh boy. Whole city locked, Scoby. You got the whole place locked, Scoby. Scores, we printing on billboards, you've seen it. Sunbeat stores, I'm in it, real life goals, no dreaming, I'm a legend. This is the fucking beginning. Fucking bloodclaat ɲakamini Rastafari. Ali kana n kamfandi. Ntolu le jambe noo. Greater Banjul area. Ntolu le jambe noo. Kartong Koina Kombo. Ntolu le jambe noo. Jizzle maŋ feŋ gaɲe. ST Brikama Boyo ate faŋo le daha a ko a daamantari Wasa Highlight Music Awardoo kono. ST, a ye ɲaa ye ɲiŋ ne je a bi naa kaŋ baŋ? Fo tooɲaa tooɲaa a ye muŋ safee Facebookoo to, wo le mu tooɲaa ti baŋ? ST, ate la miiroo to, i ye a miira i maŋ a sobindi fanaŋ baŋ, ka a yitandi a la ko ɲinaŋ dindiŋolu le wulita miŋ ye a loŋ ko puru ali awardoo gaɲee wolu ɲaa la de, a be koleyaa la baake le. Woto ali ali la fudoolu sika, ali ye ali daa bondi Wasa Highlight Music Awardoo to. ST ate ye a daa bondi jee. Oh boy, m bee ye a loŋ a meeta, wo ye a daa bondi jee. Jizzle ate maŋ feŋ gaɲee bari a daa bi jee le. Shocking. Shocking. Ali ŋa ST juubee saa ate ye muŋ kumakaŋ ne safee. A la social media platformoo to ST ye ɲiŋ ne safee a ko, "We are informing all our fans and well-wishers that we are not taking part in the Wasa Highlight Award due to the police incident that followed the last award on allegations of a fan's conduct, which ST or his entourage had nothing to do with. We didn't give the right to be on any of the promotional materials as well. This decision has been communicated to the organizers days ago. Wishing all the nominees a wonderful night." ST Brikama Boyo ɲiŋ ne mu kumakaŋo ti miŋ ye a loŋ ko a ye wo le safee a la social media pageolu to. A ko, i maŋ tara i daa bula kaŋ ɲiŋ Wasa Highlight Music Awardoo kono. Kaatuŋ police kuwo miŋ ye a loŋ ko a dunta i teema aniŋ Wasa Highlight moolu. Biriŋ i ko fansoo doo le ye maaɲaa ke miŋ ye a loŋ ko maaɲaa miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. Fanoo ye wo maaɲaa muŋ ke, miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, ST ko, ate niŋ a la managementoo, ate niŋ a la entourage, ate niŋ a la moolu, i maŋ kuu soto wo kuwo to. ST Brikama Boyo ko, anduŋ fanaŋ ye a yitandi Wasa Highlight Music Award organizersolu ye le ko, Promotional materialolu miŋ ye a loŋ ko i be i bulu, ate ST niŋ a la moolu, i maŋ lafi ka i faŋ je jee. ST ko i ye ɲiŋ decisionoo taa le tili dantaŋ kooma, ka a fo ɲiŋ organizerolu ye minnu ye a loŋ ko i be Hausa Light Music Awardoo taa kaŋ, i be a organize kaŋ Gambia bankoo kaŋ. ST niŋ a la moolu ko i ye moolu bee wish, nomineelu, moolu miŋ ye a loŋ ko i ye i nominate, i ye i bee wish, i be duwaa la i bee suuta diimaa la. Ɲiŋ ne keta kumakaŋo ti miŋ ye a loŋ ko ST biriŋ ka a maboyi, ate ye wo le banke a la social media pageolu to. ST ate ye a daa bondi jee le. Jizzle ate daa be jee bari a maŋ feŋ gaɲee. Ali comment, ali ye a fo n ye ali muŋ ne miira ɲinaŋ Hausa Light Music Award 2022. Nominationolu keta ɲaadii le? Aniŋ fanaŋ moolu minnu winta, i ye a deserve le baŋ, fo i maŋ a deserve? Ali ŋa moolu dantaŋ juubee minnu ye a loŋ ko i winta. Ali ye comment, ali ye a fo n ye i ye a deserve le fo i maŋ a deserve. Hausa Light Music Award Event of the Year, Hussein Dada, Bad Boy Dada. Music Video Director and Visuals. Album of the Year, Kombonka. Foreign Based Artist, Pa Salieu. Song of the Year, Attack. People's Choice, Attack. Artist of the Year, Attack. Ali comment, ali ye a fo n ye ali muŋ ne miira ɲiŋ awardoo la kuwo to. I wish Attack a very, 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 very long journey. I wish him a very, very smooth journey. This is music. Attack, I will advise him to stay low. I will advise him to stay focused. I will advise him to have still the same self-confidence in himself. If you believe in yourself, you can be at the top. A big congratulations to Attack. A big congratulations to Gambian music. A big congratulations to Meti Gang. And a big congratulations to Pa Malik, the manager of Attack. This is all I have for you today on the entertainment section on Active TV. This is Active TV Entertainment. I'm saying a big thanks. I'm saying a big thanks. Maa ngi wax jërëjëf Gambia. Shout out to my fans. Shout out to my family. Artist of the Year award bii nii, I'm giving it back. Dama ko delloo suma cousin, Dawda Jallow. Dama ko delloo suma maam Mai Sankare, you know what I mean? Lii dafa nekk li nga xam ne nii tey dama ko yàggoon a dream, dama ko yàggoon a génta, and dama ko yàggoon a gis. Lu si des yëpp woon nag liggéey la woon pour am lii nii tey. Di leen wax ne lii dama ko waxoon tamit ne su ma fi ñëwee next award duma bàyyi dara, lépp laay yóbbu. So lu mel ni loolu moo am tey. Di wax ne like fu Gambian music agsi tey, dafa am ñu ko fa àggal. You know what I mean? Balaa way back fu ñoom Pa Malick Mbye dooree, Ma Dragon, ba tey Gambian music fu moo agsi tey, ñoom ST, you know what I mean, for making it happen. Isi ko ba to this level, you know what I mean? Man tey su ma waree agsi fii jël lii nii as Artist of the Year 2021, man it, it's like sas. Di leen wax ne comme fu ma ko jëlee nii right now, dinaa ko yóbbu. Gambian music dinaa ko yóbbu to a level bi nga xam ne nii pour génnee ko fa, keneen su ko fa waree ñëw génnee, dina soona. You know what I mean? So di leen wax ne kontaan naa si Gambia. Dugi, Shy Boy, Meti Gang, Mam Jara Production. You know what I mean? December 10, ñu dem celebrate lii yëpp. Q City, inshallah. Di leen wax ne nag fu mu nekk nii Gambia am na buur bu ees. Maa ngi nii. Waaw, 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 mama, mama, mama Attack, you know what I mean? Artist of the Year yaa ko moom. Mama, kontaan naa, you know what I mean? I'm saying a big thanks. Suma yaram dafa tàng, bàyyi leen ma jóg. Seen greatest of all time. Maa nekk nii, dogate ko naa def.